Hvað segir það, gekk ekki alveg hjá okkur í dag? Nei, það vantaði aðeins upp á til að hérna, landa sigri og ég vorum bara leið og valukosti yfir og þá hérna fannst mér bara koma smá hræðsla hjá okkur við að þóra að taka skari í sókninni og hérna sem ekki nógu gott. Það skiptir einhver máli þó við lendum eitthvað undir, það eitthvað eftir á tíma og þá eiga bara vera ákveðnar og fór að taka skari þó að sé út í lok leiks. Svo vorum við bara að gefa þeim alltaf mörg frískot og því miður bestu skytturnar hjá var voru að fá alltaf mikið af opnum skotum. Við vorum fegnir að fá útlendingin ekkert tilbaka, satt? Já, það var til stórleik hér í dag, þrátt fyrir tapið. Já, hún átti góðan leik en samt hefði getað gert miklu betur eins og hinna líka varnarlega. Þannig að við gerðum ekki nóg í dag til að vinna jafn sterkt lið og val og það er bara áfram fyrir maður að vinna í þessu. Voru þetta þriðja að tapa ykkur í rauð, er eitthvað að fara um fólk í Grindavík? Nei, ég veit ekki til það. Við erum alltaf bara búin að vera í ströggli með leikmannhópinn, leikmann að fara erlendis, meiðsli og hérna... Bara koma tilbaka á því? Já, ég er að segja, þú veist, og það er náttúrulega bara, það er byrjunin á því að ná árangurinn náttúrulega að séu allir á fullu og sé ekkert svona kjátt að stoppa og við þurfum bara núna að fara æfa almennilega og bara bæta virkilega í til að vera sanngjarnir sá liðunum sem eru þarna fyrir ofan.